Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Oh, apay ngagsanay ka. mayat matibiyag dito'y probinsya, bagat. Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastosan tayo. Ngam, ay, Ngam, anya. ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkal dagiti ubing. Ad damat dumakdakkal ti gastos. Anya ti kayat mo asawan. Bakit? Anya nga ta, no, padasan tayo pay lang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abangkrap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay lang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamot basit maurnong para kadagiti ubing. O sige. Panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo ijay syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadaning ti bakasyon dagiti ubing. Un bakat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo ija syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ah, Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumeten, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak idi apanang tungpa na kanyak. ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman ak no kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wan gayam. Ang mga nadapay bakante a boarding house di tapagab-abangam. Sino tagsapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudad? Wen ko ma. Padasen man. Bareng di tati ayang ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga ro dya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, dya aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang, barok. Ay, ninanamat. Barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Alahwanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta, barok. Ay, basang kunak kuma. Kat kaanuda nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyamanak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyan ng dainsan ko. Kasta ka di?
Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wala. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amamatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing patinsan ko anya. Nasaysayat mo ti ugali na angam iti sika? Anya? Ay, joke lang. Si Kaki din. Ay, panawan ako dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya ti masinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wan ka no, isumot ti kunana kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada diton. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Santa pay mo't ket di may bagaday talakay. Ngamin, santa pay mo't anakit kita ida. Kaano da kano nga umay? Italawas kanukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak? Ti ugalik? Sana siya? Si kakit dimot. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito amang isimpa iti usaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito yung syudad. Bayaw Elmer. Un bayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami amabangkrap. Kadwan ibirok ti pagkwartaan, bayaw. Wen, iso nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi man mat dito'y syudad. Barang addamayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy, bayaw. Wen ipag, husto ka iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minang taynagan mo? Rihina, manang. Kasta. Magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga no tar aramidan. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya no malpas mo tar aramidan. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom edi? Kwa. Pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Kasta ka talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga iti pagtrabahuam dito no bilang laang. Ijay mo't lang ang pagtrabahuan di bakla akasinsin ko. Anya? Kayat mo asawan? Agugas ka mo't iti carrots? Ay, manang Magda. Anusak ijay? Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito syudad? Ijay pala ang pagugasan iti carrots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay lang ko mga rod Tamaanusam ijay.
Kumusta ti pa nagtrabahong ijayan da Uncle James? Nasayaat mat bakat. Anyang iti ubraan nyo ita. Madama ti panag-tiles mi. Iswasim makit ti sikat ko. Angam di balay. May ruwamak to. Italaang daytoy. Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. Ay, naimbag na rod ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bakat. Ngam, da kami iti makamo iti kanan mi. Ngam, ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak mo ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa maturumrumar di asawa ni Regina, pagtrab-trabahuan na aya. Asidagla ka no ti pag-ubraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Kat mano ka no titangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak ka mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. Numan no titangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na, kasla naglastog tilangan. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam, construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Ha? Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam, madlaw ko, amaditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan da kas nga aramidan tayo kadakwada. Ay, oray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, sa anak ngagtagtaga rin. Ay, wala, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ipagbagaking kainsan, Di ko na makisarsarita iti dayja a Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adida kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y mapmapandita boarding house da. Isung ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang putakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti ka-istorya Salbagit di kasto ya biyaga. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Anya ka mutan. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen! Naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadikan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Ha? Kasano ko mga kakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak mati panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, una yan. Rabiin, ngam agsinsin nung bat paylaang dagiti agasawa di tabangir.
Uwin nga ron. Di agpakaturog. Anya tanday ta alalaki. Tungpaan na ti asawa na. Uwin nga ron. Kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ni makagapo. Iswakas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan ko mamot akas jay. Nuad da parikot da. Pagsaritaan da ko maanain bag. Di na ko matungpaan. Kaasimot ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay matkidi No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapa ak amapan agugas iti karots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng itisugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Tiyan mo siguro. Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud alalakim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay akastoya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man na ni ti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Itugot mo! Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas tiyag trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam? Anya ti kayat asawan ni Rito. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Di napalabas, gapu iti pan nakabangkrap da Elmar kan Regina ijay probinsya. Nagdesisyon da nga rod amapan ijay syudad. Nagsarita man da Regina kan tibakla akasinsin na, maipapan iti boarding house apag naadanda. Ijay syudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house. Nagbalin akaaruba da Magda kan Rito. Nasaya ati panakilangan ni Magda kan ni Regina. Ngam saan nga amo ni Regina at agtagiba si tanda ito iti trabaho da nga agasawa. Iti sabali abangir, naamuan ni Rito ti limad a komunikasyon da Magda kan ti sigud a lalaki na. Impapas ni Rito iti sugal kan panagin inom ti sakit tinakam na iti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ha? Panagbabayad man ng ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Di tugot mo. Anya? Di nakpakibiyangan iti trabaho ka.
Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho, gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan, ngamsan mo't gayam. Rito, Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta, ngam pinanawam gapo iti lalakim. Kat inaklon kalata iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita, anya manen dagiti nabasak iti messenger mo. Kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa, irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla ka namin mo tinti panagap-apa yung agasawa. wen nga rod. Inal daw kami mo nga agapa. Kanayon nga min anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo tinti asawa. Imbis nga igatang na itikanin na, wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na, isugal na pailaang. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yo. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay nakan ko na akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapang. Di dala mabain. Isu dala ti mang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Ay, amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti carrots. Nakaturog da pailaan do kas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso akmatan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Pura 8:00 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istoryana. Ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lat na nakastoy. Ano sandikas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laang titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa laang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, day taman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na day tamag da. Panawa mo ni Rito. Da kayon ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy, nangag ko. At dak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan, gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngam saan mo't gayam. Iti anya pa'y lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pa'y lang at Kevin ti ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngam dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pa'y laang ni Kevin. Oh, ada kagaya man.
Wan manang, kasangsangpat ko laang. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wan manang, iso akita mo, nakarugrugit pa lang ti ima. Ada ka di bagasyo, ading. Awan ngamin maisaang ko ita pangrabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga no da bagasyo. Bumulod ako mapay laang. Sukatakto no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taadda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kun, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kuna na asukatan nanto, angam oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dagiti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mitiyaw, awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mat ti si Daanda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Uwin nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idahan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto ti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitin lutok. Di mo't lag na dagiti anak ko iti ginataan nga aba. Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Riingak manan ida, tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan daday tainyag mo as si Daan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabahuan. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wala na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti apang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman ti bilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manan inton bigat, ha? Sige, nana. Agyaman ako unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Apay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, ket dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko rin man papanawan da tayo dito, eh. Awang bibiyang ko. At damat balay ti nakapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, nana. Ay nasaan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugi manan ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Isa ano kasta ka na yun? I-clear yu laangan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, nana? Ay napasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko nam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod di ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin.
Siguradong ada kwarta na dayjay. Ha? Much money aka na yun ni Kevin. Iso nga amok nga ada maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Uwan ko ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensyakan awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpawitak iti kwarta kaninanang ko. Ada na bati ang pang allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga ton ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa nga obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinaken ka. Oh, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na, Manang Magda? Uwan ko maading ko. No ada kwartam. Kwa Manang, nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer inton madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga Rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pay kan kuana. Ay uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos diti boarding house yo. Apaman ang makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet talubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Ay, sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Kaasi damat. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pay laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Dahil ti utangam akwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na. Adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na, manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak na pautangan, jak amon na talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam, manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Rugit, iti imak, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapapa da Magda nga agasawa. Gapo iti limad a komunikasyon da Magda kan ti lalaki na. Gapo iti dayta, saan anang ted ni Rito iti kwarta iti asawa na. Naistorya ni Magda ti parikot na kan ni Ivy agayem na. Ngem nasaulang ti gayem na asinaan nalatan ni Rito nga asawa na. Nangag ni Rito ti saritaan da Magda kan Ivy, isuan natong panamatten ti asawa na. Gapo iti pungtot na. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang, awan ti maibayad ni Magda. Gapo taawan ket nga rod ti iyaw-awa ti asawa na. Umut-utang ni Magda kadagiti gagayem na, ngem awan ti nautang na. Aging gaan ni Regina ti nakatulong kan kuana iti parikot na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awan anyaman naman ang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tanda kayo. No dinak napautangan, jak amon a talaga. Ala, ingkang harudan agbayad, manang. Iti kasta, awanin ti pagparikutam. Ay, mapanak ka talagan. Naskan ang mabayada kun ti abang mi. Amaan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayad. Mariribukan akon a talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon ngamin ti panagapami ka ni Rito. Mababain ako di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami mutlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak mapabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi. Nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon yu iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tanusardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapoy ti araramidam. Ha? Anya ti ammom. Nusardangamon ti panakicachat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apudno a panagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takas tangarod ti sitwasyon yu iti asawam. Manang, panunutam ko ma dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makailikak ngamin at talaga. Kat, iba gamat Tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jayman kaarubak. Makapailik at talaga. Ibaga na ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbaga na dayjay, gaputa umapal kanya. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanya. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganaklaang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot, ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day ja Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan baing. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita?
Oray pa'y agrana kami di banyo. Wano di lababo. Kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kan kuana. Bayadak tulat ta, ah? Saan kumot nga yung baga alipata kon? Utang ko nga ron. Amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na, ah? Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha? Papanawag ida. Anya? Jack amo. No apay akalat mo tan nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangita di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan ak namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasayangat kan kuana. Ay na, saan aday tati pagparikutam? Saan ko matkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin dadamag aktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madian na ibagana kanya. Anya ngamin aya, ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbagana ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala taag gusto kanya. Sana kas kan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo ha. Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami lata iti mamitlo iti maysa nga agdaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwarta. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko kan ka? Kasta ti ibagam? Imbes apan ang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngam ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akaskan ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kan kuana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan kan kuana. Isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kan kuana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi di ababae. Ay, win nga ron. Jakman amu dahi di Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay ti nakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbaga. Sa bagay, Awan mo ti mapukaw ka data? No di na ta kasarsarita? Anya? Kasta't imbaga ni manang magdakan ka? Bakat? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agimura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kan kuana. Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta aka aruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan, siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anyala ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjemot kan ti ibagbagana. Ay, bayamon bakat. Anya nga rod nga ay, nukas jeti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta.
Agtrabaho takit di. Di mo ikan ka no, no anyaman ti ibagbagana. Unay kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Abay, sika. Nagbalbaliw ka din? Ha? Sungbatam ti saludsud ko. Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno. Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. Abay, mabain ka iti aramid mo, ah? Abay, di ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawan nak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at langan no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Iso akasta ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasaan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam? Sige! Pumanaw kami kadagitan nagpa. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, takasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no adaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito. Pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Itamampay amay bagam kanyak ti kasta. Itamampay nga kid daw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no di ti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo tan nga agap-apa dama ng Magda, kan ti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti panaturog. Sa bagay ayun gayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumaday jay iti urnong ta. Angam, di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko day jay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singirkan ko na no bilang laeng. Diyak ngamin kaya takasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali man ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika ko man ti makaamo amang singir kan ko na. When awan parikot. Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na.
Hoy, di mo aramidan day ta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramiden na. No bari-bar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan ijayan na. Siyak man ti mang singir kan kwa na. Amo na mo ti ugalik. Padasin na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakikan. Talagang ay sagunot ko. Anya nga ta ti aramidan ni bakla iti panagsingir na. Papagayam, di uliwayan edenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikot na ken ni Regina. Gapo iti panangisakit ni Regina, pinalagipan na daytoy. Asar dengan na kuman ni Kevin. Nakuna na pa'y apanunutan na kumadag iti anak na. Ngam sabali ti panakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapala ang ni Regina. Isuakas jay ti nakunana. Gimura nga rod ni Magda, aging gaadinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaad latta as ipapakumbaba ni Regina. Iti laksid ti dakes nga aramid ti kaaruba na. Ita papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ay na, insan. Saan mong aramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti aramidan da. Pagaramidan tayo lata iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Jak kaya ti kas jengar aramiden na? Ay nanubari-bar ti sumbat na. Tung paek. Anya? Intod bigat. Siyak amis mo ti mapan iti ayan na. Tas siyak ti mang singir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko. Talagang isagunot ko. Makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. Well, insan. Siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh! Apay asta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat si kamo ti nakautang? Wen, siyak ti nakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno ingkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakla. Awan ang kaitibain. Si kalaro din tinakautang, si ka palang tinalastog. No ti among kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinumpanakit din. Oh, anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak? Ngamin, yaw awatan na ko ni Rito iti kwarta. Nalawag? O, dinasayaat mo kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapanagugas iti karots tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya?
Kasta di naramid dayjay abaklakan ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na di bakla. Ngam saan pa nga ita? Masigurado. Matungpak tumot laang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno din ako naan. Akabaulan na amin at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Jak kabutang ida. Ha? Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Sabali at talaga itan ti panawan. No asino ti nakautang, isupay ti nalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idi agkasapulan. Ay, dahil tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akastada maten. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kan kuana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo ti mangsingir kan kuana. Tasayang dayjay akwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay akwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagak la ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no, nasaya at kakanya? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadaal na? Ibagam ket din alipatot ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga ammo, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Tsak kayatin asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Ah, Jak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Ay, jak leim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagada manen nga apal tayo la kadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudgat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda,
agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots, tapno at dala kwartak. Day talang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo ti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apan nakitang tangdanta. Nasayat no kasta bakat. Tapno at damat pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno dya ibayad tayo kung maiti abang. Isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat day asing-asing mo bakat. Ay katwan Bayam, salud-sudak to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Day ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, damot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta, Sa bagay. Ay na, biliba ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako namti kasta. When, tanagbiit kayo nakaurnong. Agas manday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngem, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti carrots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurunong nga. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat na Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas latay ti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasden na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrup-rupa akakalkali akaros. Ay! Pudno day tanak ko ng friend. Kasla kakalkali a carrots tila nga na. Kumadani manan ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Abakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ti pagbayad. At dayta ka man nakunak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kaano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam numabalin saan ko maamabayag. Amuyumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Taneda kayo laang ti saan anak kabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan.
Da kayo laangan ti saan. Balid wa abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad mo iti abang, friend. Ha? Amano da kwartam, pautangan nakpay laang Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nilakay mo. Awan kwarta na? Naabak manan iti sugal, iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam? Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod, friend. Ay, parikot ko talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. God, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayjay arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasat tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bagat. San nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga Rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko nambasang, agsapsapol darehina iti daga-agatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasayaat nga ron no kasta. Nagbiit dan anak kaurnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho laang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale daytoy? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito eh. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo itaalawas a napaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, siningir ti bakla ni Magda iti utang na kanirihina. Ngam saan ang nagbayad daytoy? Saan ang nasaya at ti panakisarita ni Magda iti bakla? Isuan natong pana daytoy. Nagtalin adlat tamat ang napakumbaba ni Regina. Nga uray saan ang nasaya at ti inararamid ni Magda kankwana. Kalpasan ti manu atawan, nakaunong da Elmer nga agasawa iti kwarta. Isu apanggapda nga agbirok iti lote agatangan da. Naamuan nga ron daytoy ni Nana Rosa. Isu anak unana a for sale ti lote
ken balay a papaabangan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit, iti imak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaya at matno kasta. Nagbiit naman ang nakaurnong. Ay na, huwin nga rod, nana. Nagagat na ngamin nga agasawa. Wan nga rod, makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kadamagda kan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Ay wan gayam basang, saludsudam to man kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kan dagati-gatangan da. For sale da ito, ay? Wan, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday di abroad, nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy di UK, ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, alang nga rod, ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ah. Wan basang, barang kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale daytoy balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Kasta aya? Nagmayat ko madaytoy agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo nasayaan. Kasaritak tuman ni Elmar inton malam. Well, insan. Tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wan, for sale gayam daytoy balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na, sayang. Kurang ti ornong ta. Wan nga rod. Ang padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wun man ngagpayso. Anya ti amuta nga amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wan nga rod. Ay, sapay la kumaa. Agi na naak pay biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan a panagnaidyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtala ka kada kayo. Umanugotak iti kunayo a 2 gives. Ha? Kasta ka din, Nana. Ay na, agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapoy di UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy abanag. Kan apag isuntumeten apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Wan, Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang da iti balay, iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikriknak ita, bakit? Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo ito nga agab-abang? Wun bakit? Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at atrabaho. Aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Puno dayta. Naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang ton da ito'y balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laangan ti urayan. Saanan ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka din, Nana? Kaya ti asawan? Pumanaw kaming tumutan dito'y? Day tatijak masungbatan.
Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anas ken ang mabayadan amin dagiti abang delay. Awan pa'y ngamin kwartami. Ngam sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, nana. Alang nga rod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, nana. Ay na, naskan amang sapul kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya. Iso anaskan ang mabayadan tayo, di talubulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Sana bale? Ibayad ko lang ang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, ang mga no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mo ita, friend. Sapay nagriga ti mangsapol iti boarding house ita. Nang runakat nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga rod iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo ni Nana Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten! Manmano, tikas ken kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Kat mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da ken lote. Saan pa'y, insan? Urayan tayo kanupay di anak na sumangpat nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Datayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita. Tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, adaya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali da ita Regina. Iso asaan da nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Isumot ko na ni bakla. Iso nga mo nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Apay nga inayaban nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ruti ibagam? Saludsudot ko man no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken kadayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ruti plano ita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan nakapumanaw? Ngamin, dito yaklata.
Day tangarod ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw langan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kat, kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon adya gimatang iti day ti abalay. Wana, barang agpaabang matlaang. Di jay kayo latta? Ay, sapay la ko mga ruta kasta, friend. Ay na, nakita kitay. Simbang ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay na taayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay day jay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wen sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man. Ay katuna, aginana ka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inaldaw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa'y nga daka dito'y, Regina. Apay, di ka kadinapan nagugas iti karots? Wano, awanan ti karots ang maugasan. Ha? Itaman pa'y akong diwalis ka dito'y. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw dito'y. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, Manang Magda. Di ka matan-anwan Bigbigat, ngam kastamat tanti ibagbagam. Mas dawak lamin. Taitala ang akong diwalis ka dito'y. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa? Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso, kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wenana, saan kamin anapan? Kinapudno na, padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wenana, Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? sige nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ita. Sige nana, umay kami iti asawa. Anya ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa kanda Regina nga agasawa. Papagayam, di uliwayan adenggen ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Dangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wala na. Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay metla di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko. Urayin tayo labi ida. Sige, nana. Umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruda na. Urayin kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga itadyo ti balansyo, Regina, Elmer. Sabado ngamin ita, nana. Isu asan ama kawidro ni Regina. Isu nga inton Lunes ton. Mala, no kasta ti kunayo. Aywan gayam, anya ti plano yun no bilang laang. Ituloy yo ka di ti agpaabang. Ha? Wala na. Apay kit din asaan. Wuna, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Aywan gayam, ammo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbaga kamanggatang iti daytoy balay. Saan, nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? Ay na, wun nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo diti syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit iti imak. Ay na, bakit? Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Ay, manulangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wan nga rod, bakit? Ay, wan gayam. Kasanon damanang magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan, addamot tan karbangan ta amang papanaw kadakwada. Kwa? Ado ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Ang bayan talat ta idan. Kaasidamot no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no ado ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di taidan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay! Agyaman na, kinsan. Ayon gayam, kasanong nga damagda? Ay na, papanawa mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasidamot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Ganun nagalas ti ugali da. Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adda karba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakam da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba. Naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan.
mapanunot da dagiti nagbiddotan da. Ay na, dagijay pa etat tao insan. Jaklapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Oh, apay ngay may ka dito, si ka Magda. Salud-sudak la kuma, no anya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga di mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka, ija ayan da, Regina. Ni insan ko. Ija, iti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin amu iti amin. Ha? Anya ko mati connection da Regina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahi ta ngamin ti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tapno masungbatan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaam mo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa, maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo manan nagpakpakaasi, adida kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo, no anya ti amom, tarumwara kung dito eh. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag? Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idi na minsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay danana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang arudin ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga ang nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapo itinagalas nga ugaliyo. Ha? Gapo tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagaken kwa na asaanan. Gapo taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak a pumanaw kayo. Amom, Manang Magda, aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan, no makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gapo tadyak kayat nga adda kaap-apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam ada Regina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Kasta ka di. Nangalaan da ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panag-construction nila kay na Kanti panakiug-ugas na iti carrots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Ison atin na yun da apin ang bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't day tabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan, ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti daytoy pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti kuna ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo.
O, anya ti planong itainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, ta isupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapod dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ro ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa. Sa bagay metkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Oh, apay nga itay kapailangan dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at nga inaramid ko kan kuana. Pasig apang madakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. Ay, katmapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat na ita na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunik. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Ala, duwata amapan bakit? Duwata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan na kami kuma, Elmer. Regina. Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbalyo mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkid-kid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda? Ada-kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. Kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawin, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay, agyaman kami unay, Regina. Talaga nasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? Wen friend, pudno ti bagbagak. Da Regina, isuda nga agasawan ti akin kuko iti balay apagab-abangan mi. Anya? Kat, naimbag man ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga ro dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbiddutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti Husto ka, friend. Kat, kasanong tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalatang agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalatamot gura da kada kami. Maawatan mi da kami nga rod tinagbiddo. Katuan anya ngay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Wan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Wan gayam. Ita nga aldaw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito 3,000. Ikagbayad. Nakababain ka da Regina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang ak pailang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayadan. Tanakababain nga agpaiso kada Regina. Amo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin,
panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang yo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Eh, Oh, apay akas tatila nga manang Magda. Kasla makasangsangit ka. uwan na Rodrina. Sobrang amin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot yo. Manang Magda, Nagsingpot ka unay Regina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. ala, di yun pampanunutan dayjay, manang. Napalabas ang dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita. Ditan papagayam, tinagibusan, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.